Bir varmış, bir yokmuş. Bazı hikayeler varmış. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şey değişmemiş gibi görünürmüş. Aynı oda, aynı insanlar, aynı hayat. Ama aslında en büyük değişimler sessizce içeride başlarmış. Alkış duyulur, ne de kimse fark edermiş. İşte Mira'nın hikayesi de tam olarak böyle başlamış. O gece yatağına uzandığında, dışarıdan bakıldığında sıradan bir geceymiş. Ama içinde tarif edemediği küçük bir ağırlık dolaşıyormuş. Gün içinde duyduğu o cümle zihninin bir köşesinde asılı kalmış. Biraz dinlenmen ve kendine iyi bakman gerekiyor. Mira bu cümleyi hafife almış gibi görünse de içinde bir yer bunun sadece bir tavsiye olmadığını hissediyormuş. Ve tam o anda içeride bir hareket başlamış. Mira'nın bedeninin derinliklerinde sanki görünmeyen bir şehir canlanmış gibiymiş. Damarlar ışıklı yollar gibi uzanıyor, sinirler birbirine bağlanan ince iletişim hatları gibi titreşiyormuş. Ortada büyük bir alan oluşmuş ve bu alanın ortasında tüm organlar toplanmış. Kalp ritmini biraz hızlandırarak ortaya çıkmış ve kendinden emin bir tonla konuşmuş. Sevgili ekip arkadaşlarım, değerli sistem üyeleri ve özellikle her şeyi gereğinden fazla ciddiye alan Sayın Beyin, hoş geldiniz. Beyin hiç bekletmeden cevap vermiş. Giriş gereksiz ve uzun, konuya geçelim lütfen. Kalp gülümsemiş. Ben anlatırım, sen toparlarsın, o yüzden bu sistem hala çalışıyor, demiş. Akciğer derin bir nefes almış. Sonra biraz abartılı bir şekilde bırakmış. Ben artık bu stresli nefes alışverişlerinden yoruldum. İnsan dediğin bazen keyiften nefes alır. Bizde hep acil durum havası. Mide hemen söze girmiş. Benim durumum daha karışık. Aç mıyız, duygusal mı yiyoruz, ayırt edemiyorum. Dün gece tost kaçta geldi bilen var mı? Diye sormuş. Kaslar hafifçe gerilmiş. Biz uzun süredir kullanılmayan özellikler gibi bekliyoruz. Hareket gelmeyince unutulduk. Herkes hafifçe gülmüş. Ama bu gülüşün içinde küçük bir gerçek saklıymış. Beyin ciddi bir şekilde konuşmuş. Durum net, sistem çalışıyor ama motivasyon düşük. Enerji düzensiz ve en önemlisi inanç seviyesi çok düştü, demiş. Kalp hafifçe yumuşamış. İşte mesele tam olarak bu. Beyin devam etmiş. İnsan sadece yaptığıyla değil, düşündüğüyle de yönetilir. Yukarıdan gelen sinyaller zayıf olursa sistem kararsız kalır, demiş. Kalabalığın arasından bağışıklık sistemi çıkmış. Biraz yorgun ama kararlıymış. Ben savaşırım ama hangi mesaj doğru? Bir gün iyiyim, ertesi gün iyi olmazsa hangisine göre hareket edeyim? Kalp yaklaşmış. Belki de mesele sadece savaşmak değil, birlikte hareket etmektir, demiş. Ortamın ışığı hafifçe değişmiş. Ne tamamen karanlık ne de tamamen aydınlıkmış. Sanki görünmeyen bir gün doğumu bedenin içinden yükseliyormuş gibi bir his yaymış etrafa. Bilinçaltı kalabalığın arasından öne doğru ilerlerken kimse onun geldiğini fark etmemiş. Ama konuşmaya başladığı anda herkesin dikkati ona yönelmiş. Sesi yüksek değilmiş ama sanki her yere aynı anda ulaşıyormuş. Garip değil mi? Hepiniz bu beden için çalışıyorsunuz ama hiçbiriniz onun kendine ne söylediğini gerçekten duymuyorsunuz. Beyin hafifçe öne eğilmiş. Alışkanlıkla analiz etmeye çalışır gibi bakmış. Biz düşünceleri üretiyoruz zaten. Daha neyi kaçırıyor olabiliriz ki? Diye sormuş. Bilinçaltı bu soruya hemen cevap vermiş. Yavaşça etrafına bakmış. Her organın gözlerinin içine tek tek bakıyormuş gibi bir his bırakmış. Sonra sakince devam etmiş. Düşünce üretmekle düşünceye inanmak aynı şey değildir. Siz yukarıya binlerce düşünce gönderiyorsunuz ama o içlerinden sadece birkaçına inanıyor ve neye inanıyorsa beden o yönde şekilleniyor. Kalp bu sözleri duyunca biraz hızlanmış. Sesi yumuşamış ama derinleşmiş. Yani diyorsun ki biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım eğer o iyi olamam diye düşünüyorsa biz de onun peşinden gitmek zorunda kalıyoruz. Bilinçaltı hafifçe başını sallamış. Evet, çünkü beden en çok tekrar edilen değil, en çok inanılan cümleye hizmet eder.
Bu cümle salonda yankılanmış gibi olmuş. Akciğer derin bir nefes almış. Bu sefer sadece hava değil, anlam çekmiş içine. Demek o yüzden bazı nefesler hafif geliyor, bazıları taş gibi ağırlaşıyor. Çünkü sadece hava değil, düşünce de taşıyoruz demiş. Bu farkındalıkla birlikte ortamda bir kıpırtı başlamış. Sanki herkes aynı anda aynı şeyi anlamaya başlamış. Ama henüz kimse tam olarak dile getiremiyormuş. Kalp yavaşça konuşmuş. Bu sefer sesi daha umutluymuş. O zaman biz sadece çalışmayacağız. Biz ona hissettireceğiz. Ona iyileşmenin mümkün olduğunu içeriden göstereceğiz demiş. Beyin bu fikri hemen kabul etmemiş. Alışkanlıkla temkinli davranmış. Bu kulağa güzel geliyor ama sistematik olması lazım. Rastgele umut kısa sürer. Süreklilik gerek. Bilinçaltı gülümsemiş gibi olmuş. İşte bu yüzden birlikte çalışacaksınız. Çünkü biri hissettirir, biri tekrar eder, biri uygular ve sonunda gerçeklik oluşur. Bağışıklık sistemi bu sözleri duyunca bir adım öne çıkmış. Üzerindeki zırh hala yamalıymış ama gözlerinde bir parıltı oluşmuş. Ben savaşmaktan yorulmam ama yalnız savaşmaktan yorulurum. Eğer bu sefer arkamda gerçekten inanan bir sistem olursa ben sadece savunmam, güçlenirim demiş. Mide hafifçe homurdanmış ama bu kez şikayet değil, biraz umut varmış sesinde. Ben de üzerime düşeni yaparım ama rica ediyorum bu sefer panik yemeği değil, gerçekten ihtiyaç olan gelsin. Ben de düzgün çalışayım artık demiş. Kaslar hafifçe esnemiş, uzun süredir bekleyen bir enerji uyanıyormuş gibi. Bize hareket sinyali gelirse biz hazırız. Güç zaten var. Sadece kullanılmayı bekliyor. Bu sırada beyin tüm bu konuşmaları analiz etmiş ama ilk kez sadece hesap yapmamış. Hissetmeye de başlamış gibiymiş. Yavaşça konuşmuş. Eğer aynı düşünce tekrar edilirse sinir yolları değişir. Bu bilimsel bir gerçek. Yani eğer biz sürekli iyileşiyoruz sinyali gönderirsek bir süre sonra bu sistem için yeni normal olur. Kalp hafifçe gülmüş. Bak işte sonunda sen de biraz umutlu konuşuyorsun demiş. Artık plan netleşmiş. Ama bu plan sert kuralların olduğu bir plan değilmiş. Daha çok bir uyum, bir ritim planıymış. Kalp ritmini biraz daha düzenli atmaya başlamış. Her vuruşunda sanki küçük bir mesaj taşıyormuş. Güvendeyiz, toparlanıyoruz, güçlüyüz. Akciğer bu ritme eşlik etmiş. Her nefesi biraz daha derin, biraz daha sakin hale getirmiş. Rahatız, alan var, yaşam devam ediyor. Beyin bu sefer farklı bir şey yapmış. Eski korku senaryolarını açmak yerine küçük ama olumlu ihtimalleri öne çıkarmaya başlamış. Bugün biraz daha iyi olabilir, yarın daha da iyi olabilir. Bilinçaltı ise bu tekrarları sessizce alıp derinlere işlemiş. Sanki toprağa ekilen tohumlar gibi bu düşünceleri büyütmeye başlamış. Bağışıklık sistemi bu değişimi ilk hisseden olmuş. Bir anda daha hızlı, daha güçlü hareket etmeye başlamış. İşte bu enerjiyle savaşmak çok daha kolay. Sanki yalnız değilim artık demiş. O sırada Mira'nın yüzünde hafif bir ifade değişmiş. Uyurken bile kaşların arasındaki o küçük gerginlik yumuşamış. Sabah gözlerini açtığında her şey mucizevi şekilde değişmemiş belki. Ama içinde çok küçük, çok sakin bir düşünce doğmuş. Bugün kendimi iyi hissediyorum. Bu düşünce büyük değilmiş ama gerçekmiş. Mira'nın hayatı bir anda mükemmel olmamış ama çok daha önemli bir şey olmuş. Artık kendi içinde savaşan biri değil, kendi içinde birleşen biriymiş. Ve Mira anlamış. Beden sadece et ve kemikten oluşmazmış. Beden inançla çalışan kocaman bir sistemmiş. İnsan düşündüğü şey değildir sadece. İnandığı şeyin içinde yaşamaya başlar. Bu yüzden umut ettiğiniz iyi şeyler için iyi geceler, tatlı rüyalar.